Pesoal, N sta li ta faze es live li pa pidi povu di Kabu Verdi pa ka voa na aparelhu avion di TACV dentru di Kabu Verdi, voo duméstiku, kes ATR ki sta la, purki kes avion sta ben kai. N sa ta fala ku nhos klaru, ami é tékniku di ekoturismu, ka? Nton, dja N trabadja na TACV duranti 6, 7 anu. Nton, na Sentru Kontrolu di Vou, nunka duranti nha anu di trabadju i antis tanbê N ka tive ninhun storial ki avion sa para mutor na pista, sa para mutor la na plaka i sa para mutor en plenu vou. Nhos ta munta avion di TACV, avion ta kai. N ta ben splika nhos reunion ki N tive ku prufisional sobri aviason. E fla povu di Kabu Verdi sa ta brinka ku se morti. Nhos ta brinka ku nhos morti. Tudu emigranti pa txoma familia na Kabu Verdi si bu ka kre poi bu bu família en kauza, txoma família, bu fla família pa ka munta avion di TACV. Gentis, nton bu ka ta viaja. Se pa bu móre, dexa-u fika ku vida, bu ta viaja ti óra, ti 2026 ku Francisco Carvalho. Ô nton óra ki trokadu aparelhu. N sa ben splika nhos, tudu algen konpartilha, pamodi kel-li é un xamada di atenson di vida i di morti. Si bu ka konpartilha es live li pa txiga más lonji pusível, óra ki algen ba toma kel avion ki kai, ki móre, abo é parti di bu ka pasa mensajen. N papia ku profisional di ária, N tene tudu informason di avion. N ta ben splika nhos kuzê ki sa ta pasa na avion. Nhos ba ta konpartilha. Txoma minis, djentis, djen, nhos txoma minis, txoma minis, txoma minis. N ben kumesa splika nhos kuzê ki sa ta pasa pur ditras di avion di TACV. Tudu algen pa konpartilha purki kel-li é salva vida. Bu ta salva monti vida dun bes. Avion ta leba 60 pasajeru, 60 pasajeru ta móre dun bes ku dos pilotu. É un dizastri na família. Nton, N sa ta ben pidi nhos favor pa nhos konpartilha es live li. Pa tudu algen konpartilha es live li. Poi nomi di algen, tag nomi di algen, purki Ulisses Correia Silva é un irresponsável governu di mpd. Governu di mpd é irresponsável. É un governu ki sa ta ben para alen di AstraZeneca ki dadu ki sta mori algen mo padja ma kela kela ta mori tudu na un so avion dun bes ta sai notisia mundu interu ka ten komu skonde ok gentis N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha es video pa tudu algen konpartilha es video konpartilha es video gentis pa nhos konpartilha es video. Pa tudu algen konpartilha vídiu pamodi i es li é priokupanti purki ki dia ku ta toma avion 2 vou na diferenti avion 2 avion ta para mutor na altura. Nhos ta fla-m mo ki menti di kes algen ki odja ki sta dentru di avion sa ta sa ta funsiona oji, es ta fika ku medu munta avion pamodi es odja ses morti. I nu tene post di algen ki fla ki e pensaba e ultimu dia di se vida, purki ora ki bu odja elisi di avion ka ta funsiona, kuze ku ta pensa nel? Bu ta pensa na morti. Pamodi kela ki ta faze avion lavanta e aerodinamiku. I Ulisses Correia Silva kre mata povu di Kabu Verdi. Dja nhos ba ta konpartilha, N panha nha okus, nhos konpartilha manenti. Nhos konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha live, purki ami N trabadja na aviason, na sentru kontrolu di vou. Ok? Nhos ba ta konpartilha djentis, nhos konpartilha, konpartilha, txoma minis, txoma minis djentis, nhos txoma minis favor, pa txoma minis djentis, txoma minis, txoma minis, txoma minis favor djentis, pa txoma minis, pa txoma minis favor, txoma minis, txoma minis, txoma minis pamodi N sa ta ben traze es reunion ki N tive. Ku algen di ária, ok? N tene dadus li ki N pasadu pa N pasa es informason. N ta pasa es informason pamodi es da-m konfiansa ka mi N trabadja na TACV. Nton, N ten storial di TACV. Ami N ten storial di TACV. Ami N konxe TACV, N konxe na kel 5, 6, 7 anu na TACV, N lida ku tripulason, kaba na sentru di kontrolu di vou, bu ta trabadja ku kumersial, ku catering, ku ku check-in, ku i ku handling, bu ta trabadja ku marketing, bu ta trabadja ku prizidenti, bu ta trabadja ku pilotu, ko-pilotu, bu ta trabadja ku asistenti di bordu, bu ta trabadja ku flight dispatcher, bu ta trabadja na reprogramason di vou, bu ta proteje, bu ta faze tudu. Nton, mi N ten kunhisimentu di matéria ki N sta ben papia nhos. Nhos obi, N ten kunhisimentu di matéria más di ki Ulisses Correia Silva, más di ki Olavo. I tanbê N ten formason di ária di aviason déntu di TACV ki nu ta dadu duranti kes épuka ku ta trabadja. Purki trabadja na Sentru di Kontrolu di Vou, bo é móda sa no tower di TACV. Nton nhos konpartilha vídiu. Konpartilha vídiu, gentis, pamodi é un xamada di atenson. Primeru nu ta poi kel vídiu pa nu pode intende kuzê ki sta ta pasa. Ok? Primeru nu ta poi kel vídiu pa nu pode intende kuzê ki sta ta pasa. Gentis, Kabu Verdi avion sa primiditadu pa kai. Primiditadu ker dizer bu sabe ki sa ta ben kai. Bu ta faze ben. Si abo bu bua di avion sen parakeda, bu abo bu ka sabe ku ka tene parakeda bu bua di avion, ker dizer djo sabia ku sa moreba antis di bu buaba di avion. Era pa bu ka buaba. Keli ki ta fladu primiditadu. Pur izemplu, bu ta bebe un venenu ku se kumoi venenu. Bu sabe ki venenu ta matau. Nton, kel di TSV li tanbe sta primiditadu ki avion sta ben kai. N ta torna ripiti nhos, avion di TSV sta ben kai. Avion di TSV sta ben kai. Ulisses ka sa nporta ku vida di povu di Kabu Verdi. Avion sta ben kai. Tudu kes algen ki sta para dentu di aeroportu, ki sta konjestionamentu, talvez un monti di es sta abaxu txon na kaxon. Grasa ki avion ka kai ont onti. Onti ou ontonti. Nu ben odja. Nu ben odja es notisia li. Ka gentis, nu ben odja es notisia li. Nu ben odja es notisia li, ok? Nhos odja, ventuinha dja para na altura, kel é na altura. Nhos odja ventuinha. Ventuinha dja para na altura, kel é avion na altura. Agora nho, xa-m papia ku nhos li, pa nhos intende, pa N poi nhos inkuadradu na asuntu. Purki sai notísia di aviason, aviason Cabo Verde de, está, aviason em Cabo Verde está em, está em ilhas de Cabo Verde. Un notísia ki sai. Duas ocorrências operacionais no momento, no mesmo dia na, via, na aviação nacional. Duas ocorrências ocorreu em Cabo Verde e no mesmo dia na aviação nacional. No mesmo dia, ontem, dois voos da TACV, Cabo Verde Interilhas, Cabo Verde, não, Cabo Verde Airlines, registraram e problemas técnicos em pleno voo. Nhos obi, N ta ben splika nhos go di reunion. Em pleno voo. Um voo operado pela Jump Air Lutânia, kel avion i Lituânia, avion Lituânia é avion ki éra di TACV, ki TACV bende Lituânia, ki éra ATR. Kel avion ki sa ta voa di Lituânia éra avion di TACV, éra ATR di TACV ki ami N ka sabe si é Charlie Bravo Echo ô Charlie Bravo Foxtrot ô Charlie Bravo Sierra ô Charlie Bravo Hotel. Nu kel é 4 avion ATR ki nu tinha ku rejistu di kes avion. Kes kes avion ki sa ta voa gosi li na Kabu Verdi ATR di Lituânia ki é Jump Jump Air e Lituânia e di Lituânia proveniente de São Filipe para Praia na voo de Fogo pa Praia di São Filipe sofreu uma avaria um num dos motores ker dizer na kel hélice di motor por motor di avion karu motor ta sta dentro di kapon ka motor di avion é na hélice é na hélice é na hélice não é na aza. Mutor para, nu para li, mutor para. E, e, sim, e São Filipe Praia sofreu uma avaria num dos motores. O outro avião, operado pela CNR África do Sul, que é o mesmo ATR, tudo dois é bedju. Gentis, tudo dois avião é bedju. Carro bedju, essa na txon. Karu bedju pode tira na paredi bu ka more. Ago avion na altura bedju é prublema. I mutor dja para i avion dja para. Na pista i avion dja para. Na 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 xeiu di pasajeru na pista ta kore avion para. Avion na plaka xeiu di pasajeru tanbe ta entra ta faze roda na embarku mutor tudu para. Avion gosi go dja para na altura. Sugu terseru é na undi? Primeru é para na plaka, sugundu é para na pista ta kore, dis ta faze taxi pa ta faze taxi ta ba faze terminal pa labanta voo, terseru é é para go na altura. Agora nu para nu pensa un kuza. É kel-li ki é situason tanbê, nhos ba ta odja. Outro voo operadu pela CNR Áfrika do Sul, tanbê na direson a Praia enfrentou a mesma situason. Kes 2 ATR ki ta faze voo ten é kes 2 ATR ki nu tene ta faze voo. Ma nu ten mas 2 ATR ki sta na txon stragadu. N sa ben splika nhos di reunion, kel-li kel-li é parti ki N ta ben splika nhos. Kuzê ki es sa ta faze ku kes 2 avion paradu na txon i ku kel 2 avion ta voa. Nton kuzê ki ta kontise? Avion dja para na plaka, ku mutor ku pasajeru dentu del. Mutor para. Dispôs avion dja para na faze terminal na pista pa el pode labanta voo. Mutor para. Dispôs avion dja para na altura. Mutor para. Terseru, kel-li é terseru bês. Nhos responde-m. Kel-la é terseru bês. Nhos para. Nhos para. Kel-la é terseru bês. Kuartu bês avion na undi ki ta para? É na mar ô na rótxa? Kes algen ki staba déntu di avion entra un stadu di pániku, purki kes algen é leigu na aviason. Un avion pode voa sô ku un ventuinha, má ka ten nun avion kumersial ki ta pode ta voa ku un ventuinha pa leba pasajeru. Ta kontese avaria. Agora, dôs avion pa kontese avaria na un mésmu dia na perkursu diferenti. Dôs tipu di avion. É kes dôs avion ki nu tene. Kuzê ki nhos sa ta spera? É ka kaxon ki sa ta speradu? É ka mórti ki sa speradu? Nhos responde-m, Povu, kulpadu é ka Ulis, kulpadu é bo ki ta munta avion. Ulis é kulpadu, sin, má kulpadu é bo ki ta kunpra bilheti ku mata kabésa. Ka sin? Nhos ba ta odja. Agora nu ben fala go profundamenti. Kabu Verdi, Ulis Correia Silva kantu entra, Ulis Correia Silva é kaba ku manutenson di TACV. Gentis, kel é ária ki N ta dumina. Kel é ária ki N ta dumina purki N konxe TACV. Ulis kaba, MPD kaba ku TACV na manutenson. Abo, ora ku kaba ku manutenson di un enpreza di aviason, é moda bu tra doutor di sirujion ku bloku di un ospital. Algen ta móre, ka ten bloku, ka ten sirujion pa faze operason. É o mesmu sistema. É moda bu ten un karu, bu tra-l mutor, el ta nbala so nbala. Nton, óra ki avion straga, bu ka ten manutenson. TACV ka tene manutenson. Kuzê ki Ulisses Correia e Silva faze? E kaba ku manutenson kes prufisionais di manutenson di TACV. Nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos. É prufisionais ki studa na Fransa, ki studa na Europa. i ki studa na Fransa, Europa konkretamenti, ma tanbê ki studa na Stadus Unidus di Amérika, es studa Boeing, es studa ATR, purki Twin Otter i es studa Dornier. Nu ten, nu tivi HS tanbê, HS é, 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 é mekânikus di avion, injinherus di avion, téknikus di avion ki studa na kes fábrikas di kada un spesifikamenti na avion. Purki un pilotu pa konpo, un mekâniku pa konpo un Boeing, el ten ki ba studa na skóla di Boeing, el ten ki toma formason na Boeing. Kel di ATR ta toma na ATR, kel na Twin Otter ta bai na Twin Otter, kel na Dornier ta bai na Dornier. Nton, asin susesivamenti. Abo bu ka pode ten ninhun É moda Ferrari. Si bu ten Ferrari, el ten ki ser konpodu na fábrika di Ferrari, pa algen ki spesializadu na Ferrari. É sin, na avion bu é, avion é más di ki Ferrari. Pamodi Ferrari é na txon, avion é na altura. I dispôs, abo óra ku kaba ku manutenson di avion, modi ki enpreza ta sobrevivi en kazus di speson di avion? Nhos responde-m, Abo é mekaniku ki ta spesiona karu. Ora ki konpo karu, el ta spesiona karu. I dispos bu ten ki ten algen di treinu di inspeson la. É ka so mekaniku. Bu ten ki ten inspeson. I dispos bu ten ki ten un ofisina dentru di aeroportu ki é manutenson ku pesa. Pur izénplu, si bu ten 2 ATR, bu ten ki ta tene uns 20 pineu. Bu ten ki ta tene di tudu pésa, bu ta tene montis di pésas di kel avion novu. É ka pésa bédju. Pamodi bu kunpra avion, bu ten ki kunpra manutenson. N ka ten nun enpreza ki ta kunpra, ki ta faze, ki ta kunpra avion pa el ka tene pésa di manutenson di kel avion. É diferenti di kunpra karu. Óra ki bu kunpra karu, dja N sa ta da nhos, N sa ben, N sa da un aula. Pa algen ki ka ten konhisimentu na ária. Ora ku ami N kunpra un karu, ka? Nha karu N ka ten ki kunpra pesa. Nhos sabe pamodi? Pamodi nha karu ka ten, ka ten, e ka ten requirement, e ka ten, e ka ta izijidu pa bu kunpra karu, ka pa bu kunpra manutenson. Pur isu ki ten mekaniku na tudu lugar. Pamodi nha karu é Honda, ka? Nha karu é Honda, nton Honda bu ta konpo-l na tudu lugar. Ma si nha karu éra Porsche ô Ferrari, N tinha ki tinha un ofisina pa N sabia na undi ki es sta, kenha é mekaniku di ofisina di Porsche ô nton mi ki ta manda, ta txoma Porsche ta fla, Nha karu dja ten prubléma na mutor. Es ta manda ses karu ben buska pa leba pa konpo ka pa torna traze. Na avion go é pior pamodi avion bu ka ta kunpra avion, bu ka ta poi un avion sen bu ten manutenson. Bu ta faze wet leasing i dry leasing. Wet leasing é kuandu bu ta luga avion ku manutenson, tripulanti, konbustível, tudu é di kel kanpani di aviason. Dry leasing é kuandu bu ta luga so aparelhu, ma bo po luga aparelhu bu ten ki ten manutenson. Ka ten ninhun enpreza ki ta luga-u avion sen bu ten manutenson di kel avion. Pur izénplu, si nu luga Delta, pur izénplu, si nu luga Boeing, Delta nau, Delta bu ta, Delta bu ta faze vou di Delta ku aparelhu di Delta, mas ku tripulanti di Delta, pamodi Delta ka ta konstrui avion. Delta é un enpreza di vou, é un enpreza kumersial di viajens. Nton, kuzê ki ta kontise, bu ta bai na Boeing, ó ku aluga, bu ta aluga Boeing, 737, primeru kuza ki es ta fla-u é wet leasing ô dry leasing, si é ku pasa, si é ku tripulanti, ku ku manutenson, ku lu, ku tudu kuza, ô bu ta luga-l sen manutenson, sen nada, bo ki ta kuida di manutenson i tudu kuza. Ma pa el luga-u avion, el ten ki sabe si bu ten manutenson. El ka ta luga-u avion si bu ka ten manutenson. Nton Kabu Verdi ka ten manutenson. Kel é prubléma ki nu ten. Nu ka tene manutenson. I nu tene 4, é 4 ATR ki sta na Kabu Verdi. 2 di Áfrika di Sul, 2 di Lituânia. Agora sta un jogu li si mi kuzê ki sta kontise. Nhos vê kuzê ki sta kontise. Ulisses é disgrasiadu. Ulisses pensa ke sa ta é iasi di ba somada ô djuga karambola, djuga matraquilho. Nhos odja. Ulisses luga 2 avion ATR di Lituânia i 2 avion ATR di Áfrika du Sul. Má na kel 2 avion é 2 ki ta vua, kel kel otu 2 ta fika na txon, ki é pésa ki ta ba tradu di el pa pode poi na avion. Má nu ka tene nos mekánikus ki é kes injinherus profisionais ki nu tinha. Nhos obi, ali un sinhor ta pidi-m live. Ali un sinhor ta pidi live ki é muitu inpurtanti. Nhos spera di un si N ta konpartilha kel. Djentis. Pa txoma família na Kabu Verdi si bu ka kre poi bu pe ku nhos li. Nhos spera di. Pa nhos intendi pa N poi nhos. Nhos spera di. Ya, dja manda-l. Nton kuzê ki ta kontise? Nu tene dôs avion ta opera, un é di Áfrika du Sul, kel otu é di Lituánia. Má kada un di kes avion ten más un otu avion paradu na txon. Kes avion paradu na txon ka ta vua, é avion ku prubléma más gravi ki kel ki sta ta bua. Nton kuzê ki TSV sta ta faze? Nhos odja li, anos nu ka tene manutenson. Nu tene avion paradu na txon. Di un di Lituánia, kel otu é di Áfrika di Sul. Tudu dos é ATR. É kes avion ka pode vua. Óra ki avion straga, es ta ba djobe na ki pésa, es ta bai na kel avion ki sta stragadu, es ta tra kel pésa, es ta ben poi na kel avion pa pode vua. Kel-li ta txomadu kanabalismu. Bu ta bu ta disfaze un kuza pa bu pode poi na kel otu, má kel ku sta disfaze é mo bu kunpra dos karu. Un, un ki ka ta anda, un Porsche, dos Porsche, un ki ta anda, kel otu ka ta anda. Kel ki ta anda, ora ki tevi prublema di travon, bu ta tra parti di travon del, bu ta poi na kel otu. Ora ki ka ten ma, el ka ta tene tudu pesa pamodi el e ka ta anda. Si el ka ta anda, poi tene prublema. Bo ka ta tra di kel prontu pa poi na kel ki ka sa ta anda, bo ta fika un avion so. Nton ki ta vua. Pamodi bo ka pode un pesa, bo ka pode dividi-l pa dos avion pa vua. Nton kuzê ki sa ta kontise? Nhos obi. Nu sa ta gasta dinheru di 4 leasing, di 4 leasing di avion ki sen é ka wet leasing ku tripulanti i tanben ku kes algen mekaniku di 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 Afrika du Sul i kel tanben di Lituania. Es ben ku ses propiu avion stragadu ki kel avion sta la paradu so pa ta rinka pesa pa poi na avion ora ki ATR straga ki kes dos sa ta vua. Nton bu sa ta paga 4 avion pa vua 2 avion. Kel é primeru di tudu. Dja nhos intende dja? Nu sa ta paga 4 avion pa vua 2 avion. Ulisses Correia Silva meste ba kadia. Ulisses Correia Silva meste sta na kadia. Ulisses, N sei kuma bu sa ta oia nha live. Olavo, Olavo, anho ta inhu meste sta na kadia. Ami, ami nho sta ben Merka, N ta konta ku nho, N ta fla nho na frenti di tudu algen, nho, abo meste sta na kadia. Bu meste sta na kadia. Poi sinta kadia. Na Merka, bu pode papia kel-li avontadi frenti di pulítikus. Pamodi nu tene pulítikus ki é asasinu di povu di Kabu Verdi. Nhos odja, nu tene 4 avion, so 2 ki ta vua, kes pesa di kes ki ka ta vua ta podu na kel avion ki sa ta vua. Nu ata odja dispos. I modi ki MPD ta kaba ku manutenson di avion? Nhos responde-m, modi ki i MPD, para alén di bende avion, de kore ku algen di TACV, ki kaba ku enpreza, ago e kaba ku dipartamentu xavi na aviason ki é manutenson. Nu tene injinheru, nu tene mekaniku, nu tene tekniku, nu tene asistenti, tudu na Merka, na Dubai, si algen ta vi na un monti país ta trabadja, fai dispatxa, pilotu, kopilotu i komandanti ta viaja fora di país, ta uzadu pa otu país, anos ki forma Kabu Verdi paga milhons i milhons pa ten tudu kes pilotu. So di pilotaji nu ten kuazi di pilotu, total di pilotu di Kabu Verdi nu ten kuazi 200 pilotu ki nu ten. Kuazi 200 pilotu, N ka ten numeru izatu. Nhos tene sentidu kuzê ki N fala ku nhos? Nhos, nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Nu ten aproximadamenti 200 pilotu, kopilotu i komandanti. Na undi ki es sta? Tudu sta fora di país. É un grãozinhu ki sta, ki nu ta lenbraba un pilotu ki flaba ki Deus ta mora na aeroportu di Kabu Verdi. Pamodi é Deus ki ka sa dexa avion kai, pamodi nu ka tene manutenson. Pilotu ka papia tudu kuza. I kaba, pilotu ta dadu kumida stragadu pa kume. Imajina, si pilotu ta dadu kumida stragadu ku bulor na el, imajina bo ki é pasajeru. Bu pode ten intokisikason, bu pode ten, bu pode ten, bu ser envenenadu, bu pode ten konjuston, bu pode ten alerjia. Kel é so prubléma di kumida, ma N forma na kumida tanbê. Ntende? N ten formason e ka nada, e ka nada di otu mundu. Nton, bu tene un, un povu na risku di vida. Ah? Nu ata bai mas. Dispôs, TACV, guvernu di mpd, dja kunpra avion di ATR. Kel avion es sa ta spera pa el ben pô-l na épuka di kanpanha. Kantu algen ki pode móre oji ô manhan? Avion pode kai oji. Avion pode kai gósi li. Avion pode kai di li 20 minutu. Avion pode kai di li 30 minutu. Nu ka sabe ki óra ki avion, kes avion la sa kai. I kes avion la sta ta kai pamodi e ka tene kondisons di vua. É mo bu panha un karu bedju ô un barku bedju bu pode faze viaja longu kursu. Ke pur izénplu, si bu panha un karu pa bu ba kóre na autostrada bedju, si e parau na autostrada mo bu ta fika? Evidenti ki e ka ta bai. Agó, na téra e ta para ô ta fika ku vida, agó na na altura e ta ba mar. Agora, nu para li nu faze un koza ensin, kanabalizason ô kanabalismu ta signifika ki guvernu di Kabu Verdi ka mata manutenson, e tra-nu tudu kel kel vertenti ki é mekanikus di avion, injinherus di avion, teknikus di avion i tanben pesas di avion ki guvernu di mpd bende moku manutenson ki es tinha. Nu ka tene manutenson, manutenson ka izisti. Sa so kel uma garaji la manutenson ka izisti. E kore ku tudu kes funsionáriu, maioria di kes funsionáriu sta li na Merka, otu ba pa Europa, otu ba pa Ázia, kada un bai pa se lugar, purki es ten un kartera internasional di avion, purki si bu toma formason na Boeing, Akredita kuma bu ta atxa trabadju na un kalker lugar, na tera, na un si bu toma formason di aviason, ki bu ten un kartera internasional, na un kalker país di mundu, bu ten un lisensa internasional ki é IATA, ki ta pirmiti ki é International Aviason di ki ta izisti, ki é responsável. Agora, mi N sa dimira modi ki aeronautika sivil i ka sa ta toma midida na Kabu Verdi, ki é un kontrolu di avia di rota aéria na Kabu Verdi. Modi ki bu ta dexa dos avion ta opera no memu dia, kre no memu ora, mutor ta para na altura, ta viaja so ku mutor, avion karagadu pasajeru. I aeroportu, géra dentu di aeroportu, kenha ki ta viaja, kenha ki ka ta viaja. Nhos fla-m, imigrantis kabuverdianu i povu di Kabu Verdi, si nhos kre mata kabesa, nhos vua na TACV. Bu pode pô mara korda na kabesa, bu mata kabesa, bu ka more, bu salvadu, ka sin? Kel avion la ki para un mutor, si paraba kel otu mutor, ago modi ki el ta vua? Avion ta vua sen mutor? Avion é ka, ATR é ka fetu pa vua ku un mutor. I dja el da sinal na téra dos bês, três bês, kuatu bês, sinku bês, avion ta straga tudu óra na txon. Dja N faze live milharis di vezes ta papia sobri prubléma di TACV. Ningen ka krê obi-m, pamodi anhos é óra ki algen móre pa nhos ben da lutu, pa faze taki, pa ben manda bóka. Ami N sa ta faze antis di ben. Ami é un mensajeiru pa ami N odja futuru na prezenti. Avion di kel dos avion di ATR, di TACV, si sinhor José Maria Neves ka toma inisiativa di pronúnsia sobri es situason di transporti ki sta ki vida, mi ka sta fla li ka ten voo, kanselamentu di voo nada ka ten. Kansela voo tudu algen ta fika ku vida. Agora avion go kai go ku 60 pasajeru go é modi go? Si tudu dos avion se para, nhos imajina, si tudu dos avion para un mutor, imajina go si tudu dos avion na altura go para dos mutor. Si si para un mutor ki da tempestadi ou ventu ou koiza, imajina. Kel 120 pasajeru ta móre moku. Agora, go, nu sta, dja é ka São Vicente. Dja gosi, go, nu ta ben ten prubléma, go, fidju ta fika traumatizadu, mudjer, maridu ta perde konpanheru, viúvu ku viúva, ti, mai, é, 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 é un dizastri konplétu na Kabu Verdi pa un avion kai ku 60 pasajeru. É, é un, é ka ten lutu nasional, li ka ten lutu internasional purki N sta li ta fala antis di lutu. N sta li ta ser proativu, ta traze es notísia li. I Margarida Silva, é ka kredu nau, kredu é pa avion ka vua, kredu é si avion vua. Avion di TACV sa ben kai, kel-li é dinúnsia ki N sa ta faze. Avion di TACV, kel dos ATR ki nu tene la ta vua, ka ta vua omésmu ténpu, nu tene más un otu, dos na txon di kada enpreza, kes avion sa ta ben kai. Kenha ki sa ta munta-l sa ta ben móre. N ka sabe kenha, é ki óra, é ki dia, é ki minutu. Kel avion ka pode sa ta voa. Agóra N ta mostra nhos kondisons di un avion. Nhos odja. Nhos spera li, gentis. Nhos para, N ta mostra nhos kondisons di avion. Nhos odja vídiu, vidru di un avion. Nhos atxa ki kel avion la sta, sta pa vua? Nhos ka sabe mo ki sta diabu dizenhadu nel? Nhos ka sta konsigi odja krifi mon na boka? Nhos odja li, dja nhos para li, N torna pol pikinoti. Kuzê ki nhos sa ta odja na kel imajen la? Nhos ka sa ta oia morti na kel imajen la? Nhos ka sa ta oia diabu na kel imajen, sataniku na kel imajen la? Nhos ka sa ta odja? Agora, kel-li, kel-li é vidru di un avion, janela di un avion. Dja nhos responde-m, kel-li é janela di un avion, kel-li, kel-li, é la ki pasajeru ta xinta. Ah, nhos responde-m. Nhos odja ku nhos odju. Ah. Gentis, es sa ta korta vídiu pa nhos móre. Es sa ta korta vídiu pa nhos móre, pa povu móre. Governu di MPD sa korta vídiu pa povu móre. Es sa ta korta vídiu pa povu móre. N fla nhos ki Ulisses ten kontratu satâniku. É ka normal. Políticos de Cabo Verde tem contratos satânicos, é ka normal. Nhos ka ta entende kili. Nhos, nhos ta atxa ma Alex ta manda boka. É normal pa um presidente, pa um primeiro ministro, ah, pa um primeiro ministro, pa ka tem consciência de acaba com manutenção de avião? Pa un primeiro-ministru ka ten konsiensia di aluga 4 avion, so 2 ki ta vua, kes otu 2 ta fika na txon, pa el faze kanibalismu ki é pa el ta tra pesa di kel ki sta stragadu pa el poi na kel ki sta prontu? I na undi aeronáutika sivil? Aeronáutika sivil é kulpadu di es situason, purki nu tene avion ta vua na risku. Ki dia ki un enpreza di aviason di kumersial ta voa na risku? Si é militar, até N pode ntende pamodi es ten paraquedas, militar é trenadu pa kuza. Ma ago nhos fla-m, avion ki ta karega idozu, kriansa, bebe, difisientis, nhos risponde-m, algen grávida, nhos risponde-m situason. Un informason ki un pasajeru fla. Pasajeru fla ki duranti voo, São Vicente Praia dentro di avion nunka e odjaba un pâniku di kela. E fla ki tudu algen ki sta dentro di avion, nhos obi, tudu algen ki sta dentro di avion i kuzê ki kontese? Tudu algen fika ta ora, ta pidi pa Deus pa avion txiga, pa avion ka kai, pamodi tudu algen na odju sta ku un odju ta spera ses últimu dia di afronta na voo di TACV, tantu ben di Fogu komu ben di Son Visenti. Kel-li é sinal di Deus ki, sima kel pilotu fla, Deus ta mora na aeroportu di Kabu Verdi. Agora nhos imajina, si kel avion kóre na pista, kel-li gosi ta papia pa téknikus di aeronáutika sivil, Poi nhos ta da pa dodu, ka sin? Imajina si kel avion kóre na pista labanta vôu, pamodi óras ki avion ta labanta, el ta miti kel puténsia V1, ki el ta labanta, ki é última puténsia di avion, el ta faze kel diskolajen di terenu, di txon, di pista. I óras ki el faze levantamentu, mutor, tudu forsa di avion la ka ta plania. La é mutor ki ta pintxa ar pa tras avion pa ba pa frenti. Ma ora ki avion sta na vou, avion ta sta na altitudi i preson, tudu kel-li ta faze avion, mutor di avion gasta ménus konbustível. Avion ta gasta más konbustível na aterajen i tanbê na diskolajen. Ora ki avion ta labanta vou, kel konbustível ki el ta kema na avion É konbustível ki ta faze avion disloka di txon pa altura. Ago nhos imajina, óra ki avion ta labanta, un mutor para. I avion ta sta karegadu di konbustível na ta labanta di txon. Abo tudu avion óra ki ta labanta di voo, ta labanta voo, e ta intxidu konbustível. Nhos sa ta imajina kel avion nen na mar ka ta txiga, e ta kai dentu di pista la na kabesa pista la me, e un spluzon tudu ta more. I si kel avion go sta go riba di praia go, e kai go e ben da riba di kaza di algen go. O na Son Visenti e pa la. Nhos imajina, nhos imajina kel avion sta na altura riba di praia ta pasa e kai di la di riba o na Santa Cruz o na Somada na. Kel-li ken? É kuzê? Ah, não, N sta na live, N sta na live man. N sta na live, N sta na live. Dja nhos obi gentis? Nton kuzê ki ta kontise? Nu ten es prubléma li. I es prubléma li, kel avion pode mata senténas i senténas di algen. É ka sô pasajeru ku tripulanti, el ta mata kenha ki sta na txon tanbê, si kai na lugar ki ten povuason. Agóra nhos fla-m gó, si avion ba para na mar, nu ten avion di ivakuason? Nu ten ilikópteru pa ba buska algen? Nhos responde-m, Nu ten primeru sokoru na kel stadu la, si nen avion pa transporta algen nu ka tene. Ker dizer, anos nu sta nu sta nun pitu, sen ropa, ku mon na bolsu go, bo go ka tene kalsa. Mo ku ta pui mon na bolsu sen kalsa? Ker dizer, anos nu sa ta odja, nu sa ta odja un avion ki é morti ki sta la. Kel avion di ATR di TSV el é un morti ki sta la. É kaxon di 60 algen dentru di kel avion, para alen di kel stragu ki el ta faze na terenu ku algen. I na undi diputadu pa pa diskuti es tema li? Na undi viriadoris? Na undi prizidenti di kanbra? Na undi jornal? Na undi prizidenti di repúblika? Na undi na undi ki sta tribunal? Abo kel-li é un koiza konstitusional. Kel-li Konstituison Kabuverdiana ta fla si, Nhos obi kuzê ki Konstituison, primeira pájina, Konstituison sta em asima di tudu em Kabu Verdi. Konstituison Kabuverdiana sta más di ki ata dentu di Kabu Verdi. Pamodi si Konstituison ta proteje populason, Konstituison ta el ta proteje mudjer, tudu sta dibaixu da Konstituison Kabuverdiana. Ómi, mulher, duenti, prontu, gordu, magru, pretu, branku, stranjeru, tudu algen ki sta dentu di Kabu Verdi, nu ten un konstituison ki ta proteje interesi di povu, ki é lei ki ta sirbi pa tudu. Agora, nhos imajina, pa Prizidenti di Repúblika ki é fiskalizador di konstituison, José Maria Neves, modi? Abo bu kre pa algen móre? Abo kel é ka vasina AstraZeneca. Vasina AstraZeneca sa ta more algen, dja more monti di algen, ma e ta more si spadjadu. Kel é di un bes. Nhos oia un prigu ki ta ben kontise. Nhos sabe kuzê ki ta ben kontise? Kabu Verdi é kapaz di ben perde lisensas di vous internasional si ATR kai ba fazedu un invistigason, un inkéritu profundu, odjadu ki Kabu Verdi ka ta ka ta prima pa suguransa, speson di avion. Nos avion ta voa sen inspeson. ATR ki sa ta voa e ka ten inspeson. Mi na Merka, tudu anu N ten ki ba faze inspeson di nha karu. Es ta manda-m un email ki es ta fla-m si, I bu karu dia tal, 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 duranti kel tanpu li é épuka di inspeson. Bo ta djobe é ki dia. Óra ki N faze inspeson, el ta txiga ta podu un stika na karu ki pulísia sin ki odja ta fla si, es karu li el ten inspeson. Kual é vantaji di inspeson? Inspeson ta djobedu mutor, ta djobedu kel i rotason di roda, ta djobedu i travon, ta djobedu vulanti, ta djobedu tudu kuza di kel avion, di kel karu, pa oja si kel karu pudi sa ta anda pa ka ba mata algen fora strada, o pa ka ba ronba, o pa ka da nkontron. Na inspeson es ta odja tudu kuza di karu, kuze ki karu tene, kes bazi esensial. Agora, mo ku ta ten aviason na Kabu Verdi ku ATR sen inspeson? Purki kes ATR ka ta pasa inspeson, purki é un ATR ki ta vive di pesa di avion bedju. I tudu kes ATR sta bedju. Ker dizer, Ulisses kaba ku nos tripulantis, komandanti ka sai di Kabu Verdi, kopilotu ka sai di Kabu Verdi, kes kumisárius di bordu ki nu ten na Kabu Verdi, nu tinha más di 400 total, é más di 500, N ka sai nen kantu, di kumisárius di bordu, ki é kabini. Tudu entra na dizenpregu ô ba djobe ses vida di otu manera. Ker dizer, Ulisses straga un enpreza pur konpletu, tudu prufisional, bagajeru podu pa kaza, algen di handling catch i di handling ki ta abranje i catering i i check-in i bagajeru, kes árias ki é na terenu ku pasajerus. Tudo, embarque. Ulisses Correia Silva destrui um empresa por completo e por fim e destrui manutenson di TACV, ki é um di kes manutenson mas pisado ki tem di África. Por isso ki nu tinha kel voo é top ki é transatlântico, 5 país ki tem el na América. E Zimbabue, Marocos, South Africa e Etiópia e Cabo Verde, pamodi Cabo Verde tem grandi profissionais, tanto como na manutenção, como também na inspeção, como também na profissionais que di voo, que é piloto e copiloto e comissários de bordo. Cabo Verde é um país que dja fica na história mundial di um di um país ki ka sa ta prima pa inspeson di aviason. Ka ten inspeson. Kenha ki sta li pa prova-m kontráriu? I nu tene aeroportu di Kabu Verdi tudu un kaos. Pamodi kuzê? Pamodi nu ka tene aparelhu i nu ka tene manutenson, nu ka tene prufisionais, nu ka tene, nu ka tene nada. I nu tene go vida i prigu di populason pa more. Tudu imigranti ki sa ta ba Kabu Verdi ka bu munta tera. Mi N ta konselhau, bu kre ba Fogo, djobi bai na barku, bu kre ba Mai, djobi bai na barku. Tudu nhos, nhos anda di barku. Barku pelu menus bu ta pega na boia, bu ta distranka. Bo, bu ten soluson. Agora na avion ka ten soluson. Nunka avion kai se ka kel di Santo Anton ki la na rotxa. Ma pa kai na altura, ka ten nun avion ki ta kai na altura na Kabu Verdi, nunka kai, nunka nu tive speriensia di kel. Nhos kre vive kel speriensia li? Kel é pergunta ki N sta faze nhos. Nhos kre vive es speriensia li? Nhos kre pa nhos primu, nhos irmon, nhos pri, nhos subrinhu, nhos tiu, nhos fidju pa vive es speriensia li? Nhos kre kela? So ki kel speriensia li, kenha ki sta na avion ka ta ben mas. Kel speriensia li é un dizastri na familia. É trauma na família. Nhos sabe kuzê ki N fala ku nhos? Nton, gentis, dja sta na óra di nhos kumesa ta rispeta prugrama Voz di Povu. Pamodi si bu ka ten es prugrama li, si bu ka ten es prugrama li, ka ten otu pa splika-u kel-li. Kabu Verdi sta na risku di un morti masiva, purki ora ki avion kai, ki algen móre, 60 pasajeru, é kantu família ki ta fika ku prubléma. I dispôs, ora ki avion kai, ta fazedu inspeson. Inspeson é ka, é ka avion di Kabu Verdi ki ta faze inspeson, é ka TACV ki ta faze inspeson. Ki ta faze inspeson ta ser enpreza internasional, ta ba odja tudu storial di kel di kel guvernu li ku kel TACV li, es ta fla sin, suspenson di tudu vou pa Kabu Verdi pur kauza e ka sigi normas, leis di aviason. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? I Kabu Verdi dja perde kel lisensa di Merka. Nhos sabe ki Kabu Verdi ku Ulisses Correia Silva nu perde kel vou ETOPS, kel lisensa ki ta dadu vou transatlantiku. Ulisses Correia Silva é asasinu di Kabu Verdi. Agora, kuzê ki es sa ta plania? Es sa ta plania, sima N sa flaba nhos, es sa dexa na fin di mandatu pa es ben leba avion pa ba faze kanpanha ku novu avion di ATR ki dja txiga Kabu Verdi. Un guvernu ki ka sa priokupa ku vida di família, ku vida di kabuverdianu i di stranjeru, pamodi se stranjerus ta ba Kabu Verdi es ka sabe. Es es ta toma kel avion, es ta pensa avion sta ok, pamodi é avion sima na se país. I nhos sabe ki na praia ATR ki sa ta voa é ka di Kabu Verdi. Nhos ka sabe kel-li? Nhos ka sabe kel-li? Nhos ka sabe ki kes dos avion ki sa ta voa, ma sa dos na txon. Kes dos na txon é pa tra pésa. Kes dos avion ki sa ta voa, un é di Lituánia, kel otu é di South Áfrika. O Zé Maria Neves ka sabe kel-li, Ulisses ka sabe kel-li, nhos ka sabe kel-li. Abo sa ta munta un avion ma bu ten un bisikleta, ku un bisikleta bedju, bu ta rinka pesa di kel bedju ta poi na novu pa pode munta. Ma so ku bisikleta bu ta dipila-l, avion go no, avion é na altura. Nton nu tene un prublema. Nu tene prublema na diskolajen di avion, nu tene prublema duranti vou, nu tene prublema na aterajen di vou. Kes 3 fazi li di aviason é di kes fazi prigozu. Avion na txon ka ten prubléma, si kre pésa ka funsiona, el ka ta vua, el ta fika paradu. Agora, óra ki avion ta labanta vou, óra ki avion sta en plenu osianu ô en plenu altura, se kantu mil pexi ki el ta sta di altura. Nhos sabe ki avion ta sta más altu di ki vulkon di fogu. Nhos sabe kela ka? Nos avion pa faze voo. Nhos, nhos sabe kela ka? Só pa nhos tene noson. Vulkon di Fogu é parti más altu di Kabu Verdi. Kel avion ta sta más altu ki Vulkon di Fogu. Moné ka ta faze kes voo transatlántiku, ka? Pamodi avion entri ilhas. I kel avion, ora ki el ta ba tera, ora ki un avion ta ba tera, Ten dos perkursu, óra ki avion ta labanta vou, el ta mete puténsia na avion. Óra ki avion ta ba téra, el ta reduzi puténsia di avion. I un koza ki é inkrível, óra ki bu ta aumenta puténsia di avion, mutor ta mutor ta ta sforsa. É móda un algen kóre 100 métru. Abo ki ta kóre 100 métru, bu ten ki mete tudu enerjia. Algen ki ta kóre 20 mil metru, el ka ten ki kóre na velosidadi, el ta kóre, el ta kóre, el ta aumenta-l poku poku, na fin el ta mete speed. Avion, tudu avion ki ta labanta voo é em speed. El ka pode labanta voo na normalidadi, é em speed, ki é V1 ki es ta txoma, ô B1 ô mo ki es ta txoma-l, ki é pa avion labanta. Agora, óras ki avion ta ben atéra, el ta ba ta reduzi puténsia di avion, di mutor. Nton, el ta nivela entri kes dos aza. El ta ta el ta ta dixi i pezu di avion ta aumenta. Nhos sabe kel-li? I mutor ka ta da pa miti velosidadi si e fadja aterajen, purki si dos mutor para go na tera é un prubléma, pamodi el pode plania asin ka, ma avion pode sai fora, avion pode ka txiga pista, e kai riba txada grandi. E kai riba kais dentu di barku, ku spluzon ku tudu kuza. Nhos ba ta odja. Anho nhos sa ta brinka ku koizas di ku ku vida di povu di Kabu Verdi. N ta N ta para li djentis, N ta dexa nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Thank you. Ki N ta pidi pa guvernu di Kabu Verdi ser proibidu di faze es vou li, pa ka ten vou di avion. Ti óras ki nhos poi avion novu ta voa. Ka pode ten vou más. Purki kel é últimu sinal ki Deus da-nu. Ulisses Correia Silva, Kel é últimu sinal ki Deus da-nu. Avion voa, dos avion na mesmu dia, na mesmu óra di vou, para dos mutor. Un di un, un di kel otu. Tudu dos avion para mutor. Algen entra en pâniku. Agora N sta dexa kes mensajen li. Si nhos ka obi nha mensajen, nhos guarda es vídiu, nhos ta ben odja. N ta ben save es video li y nhos ta ben odja ki Alex falaba dje ta ser tardi dimas. N ka se ken ki sa ben morre. N ka sabe ki familias ki sa ta ben morre. Tanben se kai riba di kais di praia é un dizastre gravi ke ta faze modi kel spluzon ke ta da barku ta ba na meiu. É un prublemon. É kais interu. Se kai riba di praia, ô riba di sal, ô riba di fogu na, na, na undi ki el ta pasa, se kai riba di kumunidadi, é pa algen móre. Pesoal di avion, di aviason ta fala so ingles. Na Ambrosina, i sin, abo, ke, kes pilotus, kes algen ki sta na avion, Ambrosina mensiona un kuza gosi li. Lituánia ku. Ku South Africa es ka ta papia kriolu. Tripulason di voo. Es ten ses pilotu, ses komandanti i ses ko-pilotu. I es ten ses asistenti di bordu, ki é kumisáriu di bordu. Tudu ta papia so ingles, ka ta papia kriolu. Modi ki abo na Kabu Verdi bu ten tripulason ka ta papia bu lingua, povu ka ta papia ingles? Kel é un. Nton, pa suguransa na avion bu ten ki ten kumunikason. I kes, es ka ta papia purtuges, es ka ta papia kriolu. Es ta papia so ingles ku Lituânia, ku ses lingua ki es ten. Ker dizer, si nu odja strutura total di vou di di TACV, es sta tudu fora di inspeson internasional. Dja N faze nha avizu, N ta kridita ki jornalistas ta obi, tilivizon ta obi. Kel-li ki é pa es leba, ki es ba pô-m mi, es ba, es leba-m ami pa tilivizon, pamodi Ulisses sa ta leba-m pa tribunal. Kel-li ki é pa rekord pa Spanha pa es obi kel vídiu li. Purki Prizidenti di Repúblika ten ki obi es mensajen, tribunal ten ki obi es mensajen, i tudu aeronáutika sivil ten ki obi es mensajen, i propriamenti pasajeirus ten ki obi es mensajen. N ta konselha a stop TACV Domestic Air Flight pa para TACV i vou di TACV doméstiku ku kes 2 ATR. Nhos luga otu avion ô nhos traze otu avion di melhor kondisons purki Vida di povu di Kabu Verdi, pasajerus sta na un fiu di linha. I ora ki kontisi, nhos é responsável. Dja N pasa mensajen, tudu algen konpartilha es vídiu. Thank you, thank you. Deus ku nos. Txau, txau.